Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini yo khe bo live streaming wo je live talk show chung khe naima, abo khe chini taoh wo Tripura wo nai ye nai ha sing khe bari khe ye politics ni kau abo dei khe ye srohmung saih ye tong ou. Aini thing yo sisa, hor current kroi phi thanng ha pho kau kroi, taoh le sal ongmo ba kau kroi ong nai. Khe politics ni kau no tui ye bari khe ye chung ma tang khe ye onglai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo khe ye politics thungkrung rao bai ta phil yag sti Bru baithang rao pho. Himba mani topic no tui ye chini Mister Ram Bahadur Molsoi bai khe ye tini yo chung kauma salai nai. Bung khe chini YBA ni keha bung pho mthoh tuiphang ni bsing yo keha se, abo rao bung sasaoh bini introduction rao pho no sisa rao bai clear khe sa ye khnari nai. Khe tini khe kaukti salmo dei bung pho no free time, khe ang pho no free time ongmo dei yo chung waiha pho bodei khe live streaming rao kauma rao pho no salai mai ya, himba pho tini yo khe jora thamo no hingphi mai ha, free time onglai mo ni baoh panda wo khe ye. Tini bo Sunday live streaming wo chung bung bai kauma salai ni ye, tini yo bung no ang aini channel wo tuibi ha. Hing khe poila wo chini brother Ram Bahadur Molsoi, nung no Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham ri sao. Khulummo, khakchang. Khe khakchang ou. Khe nrao je nai ye tongnai rao joto uaingsouhmo bai khe ye, khorang rao srai srai khe khna de khna mai, abo rao sisa siri di. Khaoh ni both side, bini khaoh bai pho, aini khaoh bai pho, nrao khorang rao kaham khe de khna, abo rao sisa siri di. Let's have our favorite bread sandwich. Sisa naising ra na bro. Okay, asa khe ou khorang khna khna hing ye, khna ou ata, okay, khakchang ou, naithok rai Reang, okay, khakchang ou, sirimon ni baoh panda wo. Hing khe tini ni kauma salai naima le bono, chung bo live talk show ba tini yo le, nrao no thumbnail bai akhe title wo mungha particular wo khe ye title soi ye ri mi hing pho no, je abo ni mungha chouh topic ong ya, kauma salai dei salai dei tre yo pho no chung hahlai nai. Hing khe tma mi hing khe, title keha wo pa ni kau kma kma salai nai abo no soipai ye phnuh nai hing khe nrao no chaoh ri pho no soi ye pho no phnuh mai ya mo ni baoh panda wo khe ye. Arpho chung tini kauma salai dei salai dei no tre wo pho no thannglai nai, tre topic wo pho no. Hing khe, tini ni live streaming no chung raisa lai na, khe taoh wo poila wo brother, nung nini sning rimung yaphaih ye, khe nung no baha brouh le sning ya rao pho bangma tongpai ou, khe nung Bangalore wo tongphi ye pho no, akhe YBA ni pho no keha tuiphang, houhgra tuiphang, tuidulnai rao ni bsing yo keha hing ye, nung no pho no chung si ye tong ou, arpho pa brouh le sipai phi ya ba, nini introduction rao no kaham khe ri ye, nung sasa wo sa nini sning rimung yaphaih ri gra. Khakchang. Tini ni bo Sunday sal rao wo, nung bai nini channel dei khe dei live stream rao wo kauma salai naima samai kaham keha chini bo ye maimo rao pho khakchangmo sa khe ma tongphi ou. Are se, aini snimung khe, aini mung khe Ram Bahadur, panji le Molsoi no. Khe para khebu Tripura, Nobin Sora ni. Khe taoh kha taoh wo je chung tongmo khe Bangalore wo tong. Bsa borsi broi, borsi bama se kláiphi ha, Bangalore wo chung tongphi ou. Khe baithang ni pho do khe thanng ye phai ha. Khe currently tong chung je Bangalore wo tongphi pho, chini Bru jati panji baoh panda wo keha chung nai ye chung bai khe ye je thing ye tongphi pho, jati no yak bera ye tongmai ya, jati bai khe chung tongmai ya. Chung keha sinai brouh pho no ong ya, rungnai brouh pho no ong ya, brother. Mami khe chung keha choung ye nai ha si khe nai di, Bru dopha ni sa ong ye no chung achai ha ba hing khe, chung simo kroi pho no tongthou, chung rungmo kroi pho no tongthou. Arpho keha jati ni, Bru jati ong ye chung achai hing khe chung Bru jati no maya ong naima bo le chini samung se. Nung ang chung joto chung Bru juai mthoh ong ye je achai tongnai rao. Lekha pora mai ya pho no tongthou. Abo pora se sudu abo bai. Brouh no se le asol le yaulaimo, hathoilaimo, chung keha ni sahka tre keha no khakchang ye maya onglaimo, nangkhruhlaimo, bo ma se chini important. Ongmo dei no, acha ha sasaoh ni deso, saoh para no berai ye, bodei porbo samo phaiphi pho no, keha jati ye chung, hampanda buskang wo brekhe ye ongmai nai hingmo mani kautma no tui ye chung je jon bai pho chung salai ye, sarui phuai ye, lama kaham baoh panda wo chung phaing rilai ye, buddi kaham phrunglai ye, jati ye chung bkha ri ye chung samung tang ya ong ha si khe, chini jati joto se chung lai phaimo bai hing khe taoh wo je present situation je brekhe ong ye tong, abo chung joto nuh ye tong ou, si ye tong ou. Himba nung ang chung joto le. Brother, boro wo sisa nini kau kasom di klái ou khe, poila wo nung nini snirimung tai phuh wo ri khna khe, khna pho no khna khna khe ang khe sisa khna ruh thaih ya kho khe ong tongmo no panda wo, khe nai tongnai rao pho de kaham khe khna mai ya de ong tong ha le si ya pho, nini snirimung yaphaih ye, akhe nung le Bangalore ni bsing yo le taoh wo je chini Young Bru Association Bangalore wo pho tong ye chung si ou. Hing khe aboro ni bsing yo le nung le tma jama wo kláising phi tong, aboro no pho sisa srai khe poila wo siri ri ra de, bo pai ye chung chini topic wo halai nai. Do, ang khe khe ro Bangalore wo khe keha bo chini Bru Juai Mthohma ni baoh panda wo khe Assistant General Secretary yo khe ye aini respond keha ang tang ye tong ou. Okay, khakchang. Okay, khe nrao khna khna, bari khakchang sa khe khna ou, khe bung khe Bangalore region ni ong ye YBA ni keha Assistant General Secretary se. Khe nrao bung no kaham khe ye si ye laruh di, je ja wo pho Bangalore wo tong song ha wo le chung je ja samung nang pho chihlai mai ou, bodei khe ye chini tuiphang houhgra rao mai phisti, brao bangma tong ou chini president song, secretary song, tre tre pho no tongpai ou, nrao no aini channel wo already sning ri pai ye rimo rao pho no tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo joto je Bru ong ye tongnai rao, ba je YBA no khakchang ye tongnai rao le Bru ong ya pho no, tre tre pho no, je chini kau no mchi tongnai ba Bru baithang Young Bru Association no khasouhnai rao le pal ri khruh mai ou. Hing khe arphuh no specially Bru baithang ni baoh ye ba hing khe Bru no pal le ma saing ou. Hing khe nrao pho bangma bodei no krunglai ye tongnai Bangalore wo pho sa ye tha sing khe, chini Bru bangmo tu keha sing khe khrouh saisa rao pho se, khrosong ni pho se tong ou, pa thumpai khe. Khe arphuh phi pho jati ni samung wo kaham hamya wo pho chung krunglai ye nangkhruhlai nai ha sing khe brouh bethe bang ya khe ye onglai ye thanng ou. Khe bodei ma rao pho chung haba lalai mai khe ham ou, chung je thing yo tong pho samung le nanglai ya hing ye keha pho kroi somoi yo ang pho no samung nangmai ou, nung pho no samung nang ye thanngmai ou, khe abo bo panda wo chung chini Bangalore YBA pho rao no pho chung phai ri khruhlai nai ma chounglai na, joto je Bangalore wo tongnai rao khe. Basuh kau sa ye no taoh wo ang tre chini tini ni je nangmo topic abo no chini Mister Rambahadur Molsoi bai khe salai naima taoh wo choungnai khe, brother taoh wo je nung no kau song chumo khe nini sning rimung le nung yaphaih pai ye ri ha khe tini ni topic je main title wo rimo ba, headline wo je ri tongmo ba, khe abo no no skang chung poila ma raisa nai. Khe taoh wo Tripura ni bsing yo nung pho no nai ye nuh tong khna, bangma political party rao ni bsing yo boni, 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 boni khe saphihlai ye, buju kroi onglai ye tong khe, political party rao no tui ye le brekhe ye khe khe ham, akhe chini Bru ong ya pho no chini je kong bara Tripura tongnai rao, borao le chung brejama haba wo la ye bo kidima political ni lama wo hing ye samung tanglai mai khe le ham, abo rao no tui ye nini choungmo le tma, abo rao no sisa sakhouh ye khna. Acha, bo to mai nai chini India to keha democracy country ba brother. Bo to jonogon ni je mchumo bai je khasouhmo tangmaimo keha je jonogon chung je khe lugo rao je khasouhmo dei, lugo rao je mchumo dei yo tangnaima keha human right ni keha khe yagmo keha India desh le ong tong ba. Khe political to bo to mai nai nature song ha India wo le brother. Political le thung ni thong nai no. Arphuh political bai, political no chung thungphi pho, political bai chung no ta thung yag di mo song ha brother. Arno khe, specially asuh pho chung politics ni kau no tui ye le salai naima le haba lamo le klái ya, tini ni bo topic so le arphuh sisa kau khrouh khe bono khe maraimo khe, taoh wo recently ba taoh wo trending tongmo khe bethe politics se chini Tripura wo khe. Khe tini ni chini je salai naima le tre bo topic bangma tong ou, live talk so se boro le tini le keha particular topic khe le ong ya, bangma topic wo chung baih ye thanngmai ou. Hing khe, taoh wo nung le keha Bangalore ni keha general secretary, assistant general secretary ba. Hing khe je Bangalore wo tongphi ye pho no chung, khe YBA wo ha sing khe Young Bru Association le je thing yo tong pho chung samung le bethe nangsouhmo se. Hing khe, Abo no tui ye chini bo Bangalore region no le brekhe ye haba lalai ha sing khe, brekhe ye tang tui ye, brekhe ye kaukti lalai khe, taohsa phaing rao le mai no, taohsa mthoh thangha mai no, taohsa mthoh wo pal ri no, rinai bang no, abo rao no le brekhe ye nung le kaukti ri mchu. Khakchang. Most important. Chung ro Bangalore wo tong ye chung chini jati ni hampanda ni baoh panda wo chung keha Bru join tho. Ro pho chung keha Bangalore pho chung YBA snam ha. Borsi ni borsi klái ha. Khe taoh wo presently je taoh wo present situation je ong tongmo Bangalore wo pho joto sipai ou Tripura, Assam, Mizoram, pah zaga se joto se tongnaima le, chini Bru tongnaima le bo nini channel dei yo ba ha, tre YouTube dei yo ha, channel juda juda nuhsao ye tong ou je Bangalore wo brekhe ye YBA rao haba lai samung tang ye tongmo ma le joto pho no si ye tong ou. Hing khe simo ni sahka wo tre chung si phi ye tongnaima keha kauthai important nangmo keha bo nini channel dei yo ang joto pal join takhu rao no keha pal saingmo line bo le aini dei yo le bo se brother. Chung joto Bru bsa ong ye chung Bru no maya ong nai, Bru ni hampanda samung no chung brekhe tang nai hing ye keha phal keha pal saingmo song ha. Kaugboino. Tong ou, samai ya pho tong ou, Bru no sule sudu lekha pora, education bai phung pai ya. Education le most important for chini pah buskang ni ba panda samung kaham haya si ye rung ye chung phainang ong ye tangmai naima le education no nang le nang ou. Arpho pah Bru education le ong pai ya, 100% wo, tini 50, 60% jora wo education kroi pho tre 40% education nang khe, jodi kau thangha bai chung nangkhruhlaimo, hiaolaimo, jati no maya ongmo, khamre ongmo kroi ong khe, keha ni sahka tre keha chung khimo kroi ong khe, keha ni khaukchuimo no sasaoh no de, sasaoh ni khaukchuimo mai yag phuh de khe tre keha ni khaukchuimo no choung ye lamai ye maya ong ha sing khe, abo no keha phai rimo se. Keha jati samung kaham tang ye tong khe abo ma no chung saphih ya mani, abo no uklau kcho ya mani khe chung bo no tre buskang buskang wo tuisa mi nai hing ye chung rangkhau poicha dei yo se chung khe mai ya pho chung kau burdi the dei yo pho, je ja kau ba jukti yo pho chung rilai ye tongmai khe, kau thangha, yapri thangha khe chung nangkhruhlai ye chung tong ha sing khe samung kaham tangnai no ba sbo keha phai ri ya. Hamya tongnai no se saphih ya pho kaham tang, samung kaham baoh panda le joto se bo no phai ri nai hingma chung ou. Khe omo dei ye joto jon pho je joto suh Bangalore wo pore tongnai bai tre jat jat, samung juda juda khe tang ye tongnai ba tre samung state tang tongnai, ktor tang tongnai, chung joto suh phathar wo tongphainaima Bangalore bsing yo tongnaima brouh joto suh chung bai joining khe ye bo chini Bangalore wo je YBA tongmo no taoh wo pho no asa a kaham ma khe ye chung thaohkraohma khe onglai tongmai ha. Khe tre nrao joto phaing ri ye chung bai jogajog ongphai ye, boro chung kaham haya je ja pho burdi rilai ye, kau sraolai ye, chung nangkhruhlai tongmai khe hamma no hingma chung na joto no. Khe, khakchang ou, bari khakchang song ha khe ma tong ou, khe YBA ong ye tongphi yo, YBA je mthoh bahchalaimo chung si ye tong ou, khe YBA mthoh tongmo dei yo samung nangsouh ye tongmo rao le tma. Abo rao no pho no taoh wo bung sa ye khnari ha, hing khe taoh wo boro wo chung YBA Bangalore wo tong hing le si ou, are pho bangma Bangalore manang ba Karnataka state manang wo se chini Bru pho lekha snungnai bai, samung tangnai bai, akhe tre tre dormo ni deing yo samung tangnai bai, abo dei khe ye bangma brouh saihpai ye tong. Khe abo brao no tui ye le nung le kma kau kchaih ye chu, brao pho YBA mthoh bai brekhe ye krungphai nai, akhe krungphai ye tong khe hammo de, tma re khe ba le janja ni saih ye buju, janja ni buju khe tonglaimo de hamkuh, buktima le hamya kuh nung le. Bo le nai di brother, takhu, chung keha porbo so wo kam tang pho tongthou, ba lekha pore pho tongthou, je ja pho ongthou. Chung le keha YBA keha mthoh je ma khamo le bo le chung le je Bangalore wo tong song han baoh ya. Khe bo option khe mostly important je chung si tongnaima khe bo se YBA keha Bru jati ni keha berai keha chung juai mthohma ong ye bahchamo ma le sudu ro Bangalore tong song han ma baoh ye ya. Je thing zaga wo pho je chini Bru India wo tongnai bai, India phathar tongnai, tre chini Myanmar tongnai hindi, Bangladesh wo tongnai hindi, juda juda zaga wo je tongnai no pho chung keha Bru community ni chung keha samung tangnai mthoh kaham ong ye chung jodi tongmai ha si khe. Kaham ong tong phuh pho, hamya ong tong phuh pho, ba je ja man bo ye se chung kaham thanngnaima ni lama option bangma se chini. Hing khe poila kau thanng ha, chung kaham hamya wo krung le naima bo panda pho, nung ang chung joto keha unity jodi keha jodi tong khe, Ha no bo toi toi khe bo ha chung khe mai ou. Ar khe je bo unity keha je chini Bru YBA wo chung krunglai phai ye tongmai naima ni keha bo le important nangmo le taoh samo. Sudu bo le chung le nung ang kauthai ha tongmo maha chouhthaoh ya, brother. Chini buskang wo je lai ye phaimo le chung je ong ha. Buskang wo chung je chini tang dera ye phaimo, chung kroi ye phaimo, chung jati bo panda wo buskang development rao bo panda wo chung simai ya ong tongmo, chung bchimai ya ong tongmo no pa kautma joto suh kroi ye dera ye phaimo no chung jai keha chung ongmai naima ni bo panda wo keha bo le NGO, keha Bru ni keha mthoh song ha. Khe ong bai ye, akhe aboro wo keha nai di. Kau nang kau wo bo lai thanai borsi rao wo pho hing di, khe ta khe bo taha tari ni skang wo pho hing di, khe bo miya thanai hor rao wo se para rao pho sa call phai samai ya. Bangalore wo ma che ya, ma nung ya, tang chan phainai pho no tong ou. Lekha pora khe tongnai pho no tong ou. Aboro khokchoi khokpeh tini bipodo apodo mai yag tong ye, tini being te te ja kisu bangma se ong tongnai, bangma se ska ro Bangalore bsing yo moha chouh pho na. Khe bo tre bo Bangalore ni sam sam je state rao wo, Chennai rao wo, tre tre zaga juga rao pho se khokchima mai yag pai tongnai rao pho bangma se. Hing khe aboro wo chung keha abo khokchima mai yag tongmo zaga wo bini bipod no tuikhouh ye thanng udar khe phi naima bo panda pho keha chung aboro pho krunglai maimo keha chini nang ou. Krunglai mai ya naima ni keha nangmo pho ar se. Nung no ang keha call khe ye salai hoih mai ou. Arpho aboro wo thanng ye nung bkha bai maya tongphi pho no yak souh mai ya ongmo ma keha. Ang khe bodei ha phathar wo porbaso wo phai khe, main chini nangmo khe rangkho poicha se. Hing khe rangkho poicha nangmo ni baoh panda wo keha group dei yo rangkho poicha chung joma khe maimo rao pho no tong ou. Chung mthoh khe ye aboro wo joining khelai ye je tin zaga pho pal pal khe tini taha ni khoba de khauchi rang je financial je chung rilaimo ma rao, rangkho poicha tuisalaimo rao. Abo dei ma rang bai keha keha ni bipod no pho thanng nang khruh ou, hospital klái tongnai no pho tini mma mpha kari souhmai ya, churi souhmai ya no pho chung abo bai phlau soing ye chung brao ni bipod no pho chung tuikhouhmo rao pho gbangma joto pho sipai ye tong ou. Are khe ong bai khe, keha krunglai ye tongmo juda, askasa mani brouh keha brouh no thanng ye sasa yag naima juda se brouh le. Akhe ong bai ye mthoh le chung le khanai nang ou, brother. Kauboi no. Okay, khe, khakchang sa khe khna ou, khe joto je Bangalore wo tongnai rao ba Karnataka ni bsing yo tongnai rao, ro Karnataka state wo tongmai ha sing khe, nung student pho ongthou, akhe tre tre dormo ni deing yo, dal dal dormo wo samung tang tongnai pho ongthou, ba samung tang ye tongnai pho no ongthou, je pho no ongthou, boro bsing yo tongmai ha sing khe, YBA rao bai khe krungphlai ye, samung kaham wo pho, hamya wo pho, jeba wo pho, krunglai maimo khe ye, pal recruit lai ye, phaing recruit lai ye tong ha sing khe, bari khe ye hamnai hing ye, taoh wo chini brother Ram Bahadur Molsoi, bung pho no sa ye khnari ha, chini Bangalore region ni Assistant General Secretary se bung khe. Hing khe bini kau dei yo nrao srai srai khe mchimai khna, khe bono, bodei no chung, je thing yo tong pho, chihlai ye tong ni nang ou, taoh le ake ni dei ya ba, taoh le chung krunglai yag nai, chihlai ye tongnai pho lama gbangma tong ou. Keha bai keha ma tang khe ye silai ya, buktui zaga tong, buktui haphaih yo tong silai ya, khupor ma hinglai ya khe ye, ong tongnaima pho kroi taoh le. Zaga tong ye chung taoh wo bung bai ang kau salai tongmo pho chung room khongha wo pal tong ye kau salai tong ya. Bung tong ou juda haphaih yo, ang tong ou juda haphaih yo. Are pho tini yo chung nrao ni buskang wo daoh khe nuhlai ye kauma salai tongmai ou. Khe taoh wo khe technology ni jora ongmo dei yo chung kauma krunglai yag nai, kau tilalai yag nai, bari khe samung khlai se. Hing khe nouh wo tong ye pho chung phone call ye tongmai ou, akhe WhatsApp hing di, kma kma hing di, video call, phone call, voice call, abo dei khe group meeting kma kma gbangma lama tong. Khe bodei khe chung krunglai ye tongmai ou khe somoi tha sing khe chung joto malai sao ye pho no kau tilalai naima rao kma rao pho no tre chung budi chálai mai ou khe. Bodei khe ye chung tong ha sing khe, wai mthoh, taoh bo le Bangalore le bo le chung phathar ni keha mthoh khalaimo se. Khe boro ni khuiphi ye pho, keha boro ni ching yo chung snungmung lai tong yag nai nang ou. Boro ni ching yo chung mthoh steh khe khalai ye, boro ni ching yo bini zaga wo tongphi ye pho chung ro ni ching yo jati ni baoh panda wo samung tangnai ye bkha yaphaihmo dei no bo khaphang no chung chini memory yo chini bumtongmo choh ye tuinang mai ha sing khe chung para wo thanng ye pho bo samung no chung apply khe mai ou. Bo samung no apply khe ha sing khe para wo thanng ye pho chini baoh panda wo, chini society ni baoh panda wo, chini dopha ni baoh panda wo pho no bari khe samung chuhmo keha ongnai hing ye ma choung ou. Khe taoh ang tre kau sasi ya, boro tre sungnaima chini brother no sungnai khe, taoh wo bangma no chung si ou Bangalore YBA khe, Bangalore YBA ha sing khe boro wo le group member rao le khrouh suh so kaphi ye tong ha. Akhe tma are akhe ba le baha bo le siyan bo ye pho, YBA bai krungmai ya ong ye tong de ong ha, abo rao pho sisa sakhouh ye khnari mai khe ham nai. Taoh wo je YBA mthoh ni ong ye le nrao sikhouh maimo ni jora wo le group member le khrouh suh so kaphi, abo rao no pho sa sakhouh ye khnari. Bangalore wo ar se borsi thamma je taoh wo chung ro mthoh khalaimo YBA. Khe taoh kha taoh wo je chung bai active khe ro Bangalore wo khe active tongnaima khe kau wo Kodurga brouh joma wo le je chung group wo add khe toimo ni jora wo le rzaha ni sahka no tong le tong ou. Arphuh group wo je bo chung group khe je keha chung khupo kaham hamya mailai naima ba panda wo phut ha khe simai naima ba panda keha chung group snammo le rzaha tui rao no. Arphuh je group ni phathar wo khe je out wo tongnaima brao pho no joto no si ou. Sinai no Bangalore wo YBA hing no sinai no gbangma no. Arphuh je chini bo mthaoh wo phai ye active ongsing phai ya rao sa bangkhouh tong klái ou. Khe baha brouh le chung bai phai ye joining khe phai ni hing ye ro group wo bulsing phai ni tongnai rao pho no, bulsing nai ya tongnai rao pho no tong ou. Abo dei rao mal ma choung ou. Khe ada khebu ma hing sanai chini Bru pho hing di, tre bai jati yo pho hing di, khe Bru msung to keha dei le lo long pai ya ba. Thaoh wo kroi phai phi pho no haya chaya wo jemo khupo lampo mailai khe arno kthumpai ye thanngphai ou. Tini khrouh zaga rao pho se khrouh khol khrouh khol phit sira khe ong thanngmaima rao pho, ong thanngmo rao no choungphi khebu pah phra no bo no le Bru jati bai le bkha ri ye phai pai tong no hing ye joto no pho siphi ou. Hing khe bono taoh wo je sa yag ha khe group member, khe bo WhatsApp group wo mungha kha yagmo ni member no sa ye khnari klái ou je brao khrouhmaimo pho no ong ha khe khrouh rzaha ni sahka tui le taoh wo pho active member pho no hingmai ha ba juh ni krungphai ye tongmai nai brouh rao ong ha kau khe. Khe taoh wo khrouh rzaha ni sahka brouh le tong ou. Khe boro wo thaiha samchumo khe Bangalore wo asuh group bangma phi tong ye mami khrouh rzaha chouh ongphi mai. Khrouh rzaha ni sahka ong naima khrouh rza ba khrouh saisa brekhe kanai abo no se chung haba lalai nai nang ou khe nrao brao joto pho nrao pho krungphai ye bodei khe chini secretary song no, chini president song no chung pal ri khruh ni nang ou. Nrao brao no asa ye se brao pho mthoh kha ou. Brao keha secretary hing ye, brao keha president hing ye jati ni samung tangnai khakha, bu ye khakha, yachaoh ye bahcha ye pho nung ang support khe ya ha sing khe brao pho mungha pho chuh ya. Sang bai le phaipai ya. Abo khe mi jati ni baoh panda wo se. Hing khe lai thanngnai rao pho nrao nai nuh khna, mthoh tong ye samung chuhmo rao le brekhe hing khe. For example, sisa lai thanngmo recently aini channel wo pho no nrao no phnuh khouhpai ha. Keha chini takhu, Ambassa jila ni Haduklau para de ong ha, taha ong khna. Aro ni chini takhu keha skasa lung ye bung ma tang khe ye bini thing yo bung brouh no supa se samung tong ou phathar wo. Hing khe somoi yo nung pho being tai biaram mai yag mai ou, ang pho no mai yag mai ou, tre keha pho mai yag mai ou. Khe abo dei khe ong ye tha sing khe, nung samung thaoh khe, nung sa ong being tai mai yag tha sing khe, nung sa ong tong ha sing khe, nung le samung pho thaoh nai, rangkho poicha pho pai nai. Bo se situation thanng phathar tongmo khe. Hing khe bo jama ni situation souhphai ye thanng pho, bo jama ni hawang souhphai ye thanng pho, nung mthoh bai krung ye tong ha sing khe, ata mama ang lar khe se ong tong gra ha le, ang la khe khera di, kma khera di, just at least nung WhatsApp group wo message keha chouh se stao ri di. Asuh bai se nung no brouh khrouhsuh call khenai bang pho no si ya. Hing khe bodei khe se samung chuhlaimaimo tong ou, dol khe ye chung tonglai ha sing khe. Hing khe dol khe ye tongmo mthoh kha ye ma tonglaimo le bo ma se, tre mungha pho chung Bangalore wo tong ye, Bangalore YBA ni ong ye para no hampanda tuisanai, jati ma no hampanda tuisanai, abo le samai ya khou, are hing pho no, ro tongsong han jora wo pho chung ching chung wo pah joto se phathar ksa ye nouh bai khakchangma rao khe phaipai ye, mma-mpha no bera ye, takhu mkhu no bera ye se phaipai ye tongja ou. Samung hamung ni baoh panda wo khe abo dei no chung phathar wo tong pho, mma-mpha kroi ni bislái mma-mpha onglai yag nai, takhu mkhu kroi ni bislái takhu mkhu khalai ye tong yag nai baoh panda wo se keha YBA mthoh hing ye bahchalai ou. Khe bo YBA ni mthoh, bo YBA mthoh ni deing yo samung chulai maimo khe bodei rao no. Somoi yo nini khaukchui, khaukpeh, jat jat nini beingtai biaram nung khlum samai ye thanng pho. Chung joinsa joinsa nung saoh ni phaing bai, nung saoh wo nung saha naimai nai, nung saoh ni salary, nung saoh ni samung tang ye nini salary bsa pho mai nai, 20,000, 30,000, asuh mai wa no maximum. Hing khe bon bara le nung income pho no khe mai ya. Hing khe aboro nung waiha beingtai biaram klái ye nini ma asuh pal hamya klái ye thanng ra di. Lakh lakh di khorso bai yag naima song lai ye thanng. Khe abo dei ma wo pho nung saoh chouh khe choung ya mani khe ye chung dol bai khe samung tang sing khe, chung khrouh saisa khe ye yaphaih lai thanng pho, 1 lakh ni samung pho khrouh za khe kalai tong. Khe bo sei keha team work ni samung wo phaing chuhlai maimo khe. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto pho no bchinai ye ang asa khe ou, asuh saspai ye khnari pho no nangnai ya. Khe taoh wo chini brother no tre taohsa kau sung ni mchumo khe, bono kauma salai bla, salai bla ba khe chini Tripura rao bangma ma tang khe onglai ye tong ou. Khe taoh le mthoh kha ye pho bangma se ma tang khe ye politics wo se ha tong ha sing ye thanngnai rao bangma nuhphi mi brother. Hing khe nung le politics bai akhe sungthoh, bo no tui ye le nini difference le brekhe ma tong, brekhe samung tang ni nang politics bai NGO sungthoh ni bsing. Bo le ar se brother. Political keha, NGO keha, bo le different le sale tong ou. Mami chung are khe mchi ye nai tha si khe, political ni samung tangmo rao le ang kha choung nai nai mi aini dei yo na, bo to chung asuh sisouh ya, tma mi chung le political rao le, chung le political rao bai le sakchal khokchal ma brouh se. Just nini opinion le ma brekhe ma tong phi bo se. Aini opinion khe ang khe akhe choung ou na khe. Political thung di, dormo ni pho je ja pho khe di no. Dormo, political, khe ni ma. Jati. Poila khe jati no maya ong thung di, poila khe jati no sning di. Jati no maya ong ye jati no sning pai pore se nung political pho thung di. Dormo pho thung di nung. Keha example sa nai. Chini Bru panji yo pho, taoh wo jora wo pho, sa, chini Bru le mai nai asuh population pho bang ya do brother. Population bang ya, just Tripura ni baoh ye sai nai. Tripura wo bsa kani chini population bang thanng pho, jesuh phung tha abo le ang exact rao le samai ya. Keha pho, kau nang kau wo 2 lakh population tha ne. Chini Bru bangmo. 2 lakh population wo, kintu a himba aboro wo dormo le mung suklai tha samai ya. Arpho mung tham jora le tongnai choung na kha. Mung noi jora le minimum mung noi le kanai, Christian bai Hindu. Bo le common se. Common. Hing khe abo Christian bai Hindu ni salai phi ye, aboro pho keha, bchi ya ma rao tong le khe brouh no se keha deing ya ba na. Aboro baoh ni phi rao se. Bchi ya rao keha se abo. Chini Bru rao wo ang saoh nuhmo ni kau no sa nai. Keha para mung le la si ya. Abo para wo joto se nouh 70. Kurtham chi ha kau na koi. Nouh kurtham chi ha aboro wo Christian tongmo khe ba le nouh kholpheh ba. 25 family. Tre bara khe ba le Hindu. Aboro pho se misunderstanding lai phiram song ha. Hindu ha rao puja khe thing le chung le thanng ya. Christian ha rao khom thing le chung le thanng ya. Aro pho se baoh noi thanng ha ska. Aboro pho se, abo Christian nouhkhong wo bai, jang bo Hindu nouhkhong wo pho se, aro pho se mama ni bsa pho se tong rao. Nouh bai nouh pho se kalai ya, song phigra mi khe brao le puja khe nai rao se, chung le puja khe ya rao se. Chung saphi nai Isor no sning nai rao, brao saphi nai Isor no sning ya rao. Himba, chaya je somoi yo ong thanng phuh khe ba le, abo dormo le uklau no chao thanng ou. Kintu abo je bipod klái phuh do ha, ma de phuh khe ba le, nang ong thanng abo je saoh saiphi toimo brouh rao, uklau no toimo brouh rao. Abo ni dormo bai chini keha jati no kuno somoi yo ta se. Are ong khe tre thaiha kau important chung si naima. Political no thung di, political bai chung no ta thung yag di. Political thung ye jati no saya ta saphi di. Nung political kmang bo ye ma thung. Joto si ou bono. Si ye no thung ou. Arpho chini bo bkha wo khatungmo lubi bang bara. Ang joto se mai tongmo, ta ha mai mchumo bara. Abo dei khe aini achaimo takhu no se ang keha mchumo aini je khaba khatungmo lubi no ang ojon khe nangmai ya bo panda wo aini bihih bsa no pho se ang uklau no ite thanng tong ha. Khe ba nung ba jati ma ri tongmo ba bukti rima. Political no thung ye political bai no phil yagmo. Political le keha thungmungma se bole. Bo thungmungma bai chini jati panji no kma ye thanng yag naima khe ye ta phil yag sti. Hingmo ma keha chung si yag nai no na khe. Chung rao wo chung ching chung jati baithang wo chung brekhe example je tai sa thanngmo Tripura wo pho chini Bru pho kom pho lakh 2, lakh 3 rao pho kamai ou. Keha district, autonomous district council keha area side yo chung keha MLA kanai dong ha, tini para ni state ma tre member kanai dong ha, chairman kanai dong ha pho lakh 1, 50,000, 60, 70,000 brouh rao he khe chung aboro ka thanngmai ou skade. Bo Anandabazar area, Kanchanpur area rao bo khe chini Bru top top bang bang le khe ya rao pho. Lekha pho tong le khe, political thung krung pho tong le khe, rungya rao pho tong le. Pala sing ye chung keha kau thanng ha, unity keha chung kha thanng ha khonglaimo tong khe ba. Bebe chung tma fight khe tongnai nang phi nai brother. Chung se MLA pho kamai ou, chung se CM pho kamai ou. Je ja kaham haya, lama ktokto chung state ma hing nai chini post ktokto main main yarung pho chung ka tong le khe abo chung chi chung se philimo kroi khe ne. Chung keha jati no chung ham panda, ba panda wo samung kaham tang ni choung khe ba, political dei keha jati no chung development khe choungmo tong khe ba. Khe ba chung keha India country le ja se bo le jonogon ni je lugo rao ni hiu je right ma no chung tui ye samung tangmaimo keha ong tongmo ba panda wo. Political no le chung tang ya nai no, India le political no power no, political bai se pah ong India wo le. Hing khe abo pah ong tongmo pho no chung siphi tongphi pho no, chung kma mi bai ni tola wo ma tongphi. Chung keha maya onglaimo kroi, keha chung khamremo bai saphaihlaimo. Keha brouh no su samung tang dera thanng khe aboro social media pungri ye tini abo keha brouh no hamyama thai sroh khe ye saphi ye, bung no chung buskang wo bung kaham choung tongmo, tang tongmani je bung planning khe ra ye kaham ba wo choung tongmo ma no pho paukhaoh ri ye bung no kha baikhaoh ri ye chung tangmai ya khe khaoh yo na ba. Lugo rao ni chini brouh keha ni bchimo kromung ma se tong ba. Taoh ni bo para ktoktor khe taoh bo je chini relief camp wo, Mizoram si je chini Bru se binai rao bo Tripura wo je taoh wo bo chini Maharaja Pradyot, bung je para brao ri settlement khe rimo zaga rao wo khe 1500 family keha tong ou skade. Abo 1500 family yo bsa voter ka thani hala. Saisa nouhthai yo khe brouh keha ni, nouhthai keha ni brouh mang ni chouh pho saisi ni brouh kau brother. Abo dei no para khongsuh ka thanng la Tripura wo. Ne? Abo para khongha area abo side yo brao no khuiphi je aro wo permanently je local tongsonai pho bsa vote ka tongnai hala. Tuti dala thanng khe abo saisi ni bai saisi ba pa khe plus khe thanng khe aboro pho se chung abo area khongha wo se kom pho chini brouh lakh ni sahka se tong ou vote. Hing khe aboro MLA keha kari hingma tong ha, tini tre samung kaham ba panda government chini yo chung majama mai marma tong chung kangal gorib keha chini Bru pho tong le khe ne. Abo dei ma samung kaham tangwi tui biatma ba panda chung keha jonogon keha brouh no chung phaing khe samung, sisouh ya na sisouh ri ye burdi kaham rilai ye aboro wo kau thanng ha yapri thanng ha khe chung jati keha ba panda wo chung samung tanglai tongmo tong khe ba, rimo kroimo tong khe ba, majama chung sorkar di chung je ja samung tangnai pho chung phaing tong ou. Aboro ye chung aboro chung se aboro wo ja je salai ye media pungri ye nouhka bulai ye uklau saphilai ye yaksoi sum noilai ye tong khe ba. Political ba chung le political no thung ya bo le, political bai chung thung ya mo song ha. Hing khe bai je rungnai khe ba le chung no khe ba le abo chini Bru ni ksung kaukma rao bo samo tong ska, chung pho chrai de bo khnam le khe brother ne. Being chanai bo being hing keha chini Bru rao bo ksung kaukma wo tong le khe samo. He, abo dei khe keha khe ba le. Keha chung khe samung kaham haya pah ha wo chung tangnaima le chung nung tong ou. Arpho bini khusi dei kraimo, bini chápai ya bara, nungpai ya bara hingmo dei yo khe chung khe ongsa ye phaimo bo ye chini Bru le Aini nai na khe kha sa nai chung si nai ra le khe. Chini Bru le kha doctor tong ou, engineer tong ou, tre jat jat political krung pho no tong ou. Betha sinai rungnai bang song ha taoh wo le. Hing khe bo ni sinai rungnai khe ong ye tongnai rao ni loge no chung brao samung kaham tang ye tongmo ma no chung nung ang joto bo ma no jati panji saya mani khe keha chung dormo no saya mani khe ye chung dormo le dormo se, jati le jati se. Saphi le ma la nai nang ye. Nai di ta pho, ale kintu hamya pho no hindi na khe, joto se bo chini live stream nai tongnai rao chaya pho sa di. Ang le je ongmo no sa le exact no sa nai ang le boi mani. Keha political no violence khe ya, keha ja community no violence khe ya, never. Himba je chini present situation je ongwi tongmo taoh wo, YouTube wo, Facebook wo, pah zaga wo, news channel wo naisao nai di. Violence khelaimo, saphihlaimo. Nini bo panda wo thanaima le kchalma se, samung kaham tang tongnaima se, tre sa suh ye, bung no bkha baikhaoh ri ye, hamyama wo gbulkhaoh ri ye, hoih yong na khe chini brouh. Bo khe keha chini bchimo kromo. Bodei khe jodi ong tong ha si khe chini le political ye je jama pho chung tang di, je dormo pho tang di, unity pho khe di, chung le bara se uklok chong. Abo taoh wo ang present situation chole tongmo keha kau sa nai. Joto si di na khe. Political no tang le tong ou se khe de. Arpho siphi tongphi pho no, rungphi tongphi pho no, borsi, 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 sa political change so sa phai le Tripura wo. Political le tini thanai hai phai nai. Borsi boi slái nai, borsi boi slái nai. Houhgra pho borsi boi slái nai, borsi boi phai nai. Jat jat brouh phai nai, bo talent tongnai, talent kroi nai, jati no mayang nai pho tongnai, jati no mayang nai kroi nai pho tongnai. Himba, Bru jati, jati le bo le zaga wo se tongnai bo la. Siya da? Toisa ni athing tha no chung bo se kamo. Bsing yo sor klái sor koi no chung phoh ye, keha kinjua bai dong ha, biscuit bai dong ha khe abo ni sahka wo chung harta suh ye, athing tha no bo se ka ye, chámung phnuh ye. Abo harta ni bsing je chámung ni bsing yo tong yagmo le kma phi, sor klih ya abo sor bsu. Abo no chá ye, waisa ya khe chung le thoi se ska. Abo bo se kama thing tha philmo. Abo chini Bru ni sahka wo je situation taoh wo bortoman je chole tongmo na khe. Chini athing tha no bo se bai phil yag dei khe phil yag tong na khe taoh chini Bru. Je ong tongmo. Khe bodei ni ma no ta phil yag sti. Chini Bru krung rao pho political krung bai ta phil yag sti. Political no tang, himba ha bai jati development no tui ye tang di. Jati violence tang di, community no violence ta khe di. Okay, khe, khakchangmo brother no taoh wo bangma, politics bai, akhe jati ni khe je NGO sung pho bahchanai rao le brekhe samung tang ni nang. Abo rao no pho no taoh wo kaham khe sa ye thanng kha. Khe abo ni baoh panda wo bari khe khakchangmo chini brother no. Hing khe taoh wo tre thai kau sung ni mchumo khe, bo khe ma tang se, NGO sungthoh hingmo ni meaning no le brekhe ye mchi. NGO sungthoh le tma ye bahcha, bo no sisa sa ye khnara di, nini mchimo mdei yo. Aini opinion dei khe ang simo phung ya, rumo pho nung nung ya. Khe keha jati chukchu rao no pho tre country juda juda wo pho Hindi bai, India bsing yo pho Hindi je bo NGO tongmo ma. Taoh bo to chung to YBA hing keha Bru, keha community ni mmung no lai chung to NGO khe ou. Chung keha Bru jati state ba. Khe chung pho no chung jati state hing ye chung boro mkha bai ye chung le phaing kroi, chung le simo rungmo kroi hing ye chung boro wo achouh khroh ye tongnai ya skede. Chung siyama no chung brekhe simai nai, chung rungyama no chung brekhe rungmai nai hing ye, chung mkha kraoh khe chung phaingnang ong ye, chung kau thanng nang ong ye, chung bahcha khe se chung NGO pho tangmai nai. NGO bo se, NGO, non government organization. Bro le tma le NGO le tongphi, keha bo le public se skhe the. Bo le government, sorkari ya bo le. NGO keha tongmo le keha life insurance ni rao no pho tini government rao bai, government bai bo private le juda juda se. Bo le keha tma mi somaj ni, keha jati somaj ni, sorkar borkar brao tangsouhpai mai ya ma, brao sisouhmai ya ma, brao slái ya ma no chung jai khe nai rao se. Khe bo keha NGO bo chung keha tini state wo de hinai, central wo de hinai, keha chini pho fund tong ou skhe de. NGO ni pho. Arphuh chung samung tangmo kaham khe, chung je thing yo pho, being baoh panda wo tini kaya chiya no de, tini bipod apod no de, tini being tai atai nanan siya, hamung siya bipod apod klái tongnai ni dong ha, ma dong ha, tini homeless no uhu kroi, abo dei ma rao no chung sasaoh ni private, je bo mthoh kha ye tongnai rao, rangkho poicha collection khe tuisa ye, Tini nouhhuh de chung tang ri lai ha, tini kati kroi de, bini toi ho kroi de chung snam ri lai ha. Tini khoban bo ye, khoching bo ye, kaya khe ye, keha brouh doctor wo mthi pai mai ya ong tong pho no bini praing thanng mai naima ni, ar khe rao pho tongmo rao wo pho no, keha khoba khoching, keha public, mthohma ong ya, phima rao wo, nangkhui ye keha ni praing, abo mangmo rao, abo dei ma joto, mane keha NGO, mane keha social worker song ha bo le, somaj seva song ha keha bo le na. Okay, khe, abo le, ang bo ye NGO khemo le bo le, chung le betha khe chini bo le kaham kau se. Bo le chung le government chini pho chung le permission mai ou. Government pho chung no le, sorkar pho chung no le, maha pho bo no hap kau no tui le chung no maha pho case khe mai ni pho no kroi, keha hamya pho no khe mai ya. Himba chung jodi yo bo NGO ni je department no chung kaham khe rule regulation no follow khe jodi chung tang tong hai khe, state government chini pho chung fund mai ma rao pho gbangma option tong ou. Keha bo bylaw je snammo ma no tui ye chung samung kaham tui ye, bo ni kauthai no tui ye chung thanng salai khe, chini mai ne chung district collector bai de ongnai ha, tini sub divisional ni tini SDM bai nai ha, DM bai de ongnai ha, BDO bai de ongnai ha, MLA rao bai de ongnai ha khe keha chung abo no tui ye kauma salai khe state ni yo chung fund mai ma rao pho tong ou na khe. Hing khe abo keha NGO khamo le betha khe keha chini jati ni bo panda wo thongla se, birat khe important se bo NGO le brother. Chung bchi la rao khe. Okay, khe, khakchang sa khe ma tong ou, taoh wo, NGOs ni meaning le tma, NGOs no asing khe brekhe samung tang ni nang khe, brekhe bchi ye samung tang ni nang, abo rao no chini brother je bini bchimo dei yo bung pho keha sisouhnai rungsouhnai ya, are hing phi pho no je bini khaphang wo phaimo kauthai abo rao no bung sakhouh ye khnari ha. Hing khe, kau le salai khe somoi bangma ba, khe somoi pho no phehma bini pho no ong ye tong khe, abo ni baoh panda wo tini ni live streaming khemo pho no chung banu laisa phi ye tong ha. Khe aro ni kathaoh naima ni jila wo se taoh le chung thanng naima nailai phi sna. Hing khe, taoh wo je nung basuh pho nung bai kauma salai ye phaimo rao ni bsing yo, akhe keha Bangalore ni nung pho no keha responsible person, je keha YBA ni ong ye. Khe abo dei kauma dei yo, tre waiha kathaohmo wo joto Bru jati manang bai, akhe Bangalore wo je Karnataka bsing yo tongnai joto Bru chini takhu mkhu rao no nini kaukti kaham rao le ma ri ni mchu phi, ma message ri ni mchu phi, abo no sisa sa ye khna ri. Taoh thaiha kathaohmo ni hing phi sna, je Bangalore wo tai je lai, tai si yaphang wo pho ma salai phi ou kau. Bangalore wo je YBA tongmo ma, baha brouh sinai tong, baha brouh si ya tong ou ska. Khe ro Bangalore chini samsamo tong phi pho se chung bai krunglai phai mi ya ongnai rao pho no gbangma no. Khe brao ba panda wo keha chung krunglai mai naima ba panda wo keha chung buskang wo je bo miya khe yo chung admin meeting achouh ye thanng ha. Hing khe abo chung bai nung pho no chung bai pho tongsi phai mi ou, tongsi phai phi ha. Khe bari khakchangma se khe ma tong phi ha tini takhu nung no pho. Chini kau chunglai thing rao wo phai mimo rao. Khe abo wo chung je chunglai bo ma chung tong taoh wo nougkha saha se ni bsing yo final decision khe lai nai. Chung bai krunglai phai, Bangalore wo tongma bai khe ro sampha sante je Tamil Nadu wo Hindi ro tre sampha sampha wo ba Bangalore wo chung bai krunglai phai mi ang tongma rao pho. Buskang wo chung general conference khe keha chini ro wo ktor khe ye chung snam nai. Bangalore wo YBA general conference tong nai, arphuh wo chung keha taoh nini channel di yo keha joto no pho simungma chung ri nai. Hing khe brekhe krunglai phaima, brekhe joining phaima, abo rao pho chung taoh update khe nai. Khe specially chini je tuiphang houhgra president, vice president tongnai rao, brao ni contact number rao pho no chung ri nai nini channel di yo. Hing khe skang rao pho no ri pho ri ya khna. Khe ba brouh le abo nini channel di yo number mai ye pho no, khaukchuima klái tongnai rao pho no, ba abo number di nini channel di yo phai phai ye, brao ni help mai mungma rao pho no mai ha. Khe arphuh pho no specially taoh ha bo chung general conference somoi yo chung khe nai phuh wo advance chung 1 week skang sisao ri nai, chung bai tre krunglai phai mai ma. Hing khe taoh the khupo, chai mchumo khe bo se, mane chai ya pho bo samung le already se chol tang le tang tong ou. Hing khe kluh kluh hing di se bo to pho khe rao him bas khe da. Himba ye je ja pho khe aska sala ongphi mai ya ba khe. Himba ye Tripura ni ching yo je Bangalore wo pai ye kam tang chá ni hing ye phainaima, sisa uaingsouh ye, broi te hing ya, broi te hing ya khe naima rao sa phai ya mani tong phi mai khe la hamung mai phi ou na khe bo borsi kai ya khe naima rao. Tini broi taoh miya khe boro Assam Gurguthi ching yo call phai ou se thing yo nougkha saha sa ni skang wo. Taoh already abo check khe khe mai nai brother. Tang tongmo bukhouh yag mi rang pho mai ya, tongthai nouh kroi, cháthai nouh kroi tong mi, ta Chennai ching yo khupo souhphai phi nang kha. Khe Chennai yo bai bi aro khna ro kroi. Gole Bangalore song tong khe, ta bo broi se asuh bipod wo kláiphi tong gra. To bini mma-mpha to chung no sa sai call khe sa tong ha Gurgutia san ching yo ro para wo. Bangalore YBA rao no sa. Ei, arphuh bai no, mthoh le kha nai nang ou, mthoh tong khe, mthoh bai jogajog ongphai nai nang ou, mai mol bom se. Khakchai phu maha wo YBA chih molong phi ya le. Yakgu ksimo tong khe se yakgu busu mo dei se. Ong bai ye joto pho kaham khe mle phetma choungphai di, kaham khe jugajug khe ye chini jati ham panda no chung joto mkha thanng khe ye, tre buskang pho kraoh khe sudu Bangalore ya, India ni je thing zaga mani bsa 29 state kau India wo. Pah zaga wo chung bodei khe juaing mthaohma, pah zaga wo chung keha mthoh kha ye tongmo zaga tong khe khaukchui tongnai pho kroi, bipod wo klái tongnai pho kroi. Na bai. Nung nung thing chá thing khuimo jai le kaya ni nouhkhong wo nangkhruh ye keha bipod apod no tuikhouh mi ma se abo se khakchang ou, abo se chuh ou. Kham ye ma sapheih le ma no ta tui le di. Jati no ham panda nai khe. Sapheihma no khui di, khamre no khui di, jati no maya ong di. Abo ma khe kau chai chu na khe joto takhu pho no khe. Khakchang ou, bari khe ye, joto nrao kaham khe srai srai khe mchi khna chini General Secretary, Assistant General Secretary ni message, khe bini je khupor kaham ba kaukti, nrao joto ni thing yo je bo khe athai ni sa ye khnarimo ni se nrao kaham khe mchi mai nai ya ang asa khe ou. Khe tini ni live streaming le chung jora klauma no onglai ye thanng ha, khe abo ni bo panda wo tini ni live streaming le chung pai ri naima no chung nai ha. Khe poila wo kathaohmo wo, chini brother Ram Bahadur Molsoi no aini channel wo asuh jora klauma phai ye ang bai bo ha pal ri khruh phaimo bo panda wo nung no bari bari khe kha bai khe khakchangmo kau sa ou. Akhe tre joto nai ye tongnai, aro taoh wo, live streaming wo jora yaphang ching taoh thoha raisa ye krungri ye nrao nai ye tongnai nrao joto ni saka wo phano khakchangmo kau sa ye. Tini ni live streaming le boro no pai ri gra nai ha, khnang sari uchih malai phi nai, tre video ta ba live streaming wo uchih malai phi nai. Taoh ni jora wo le baso wo no kathaoh ri gra nai ha, joto no sal kaham. Sal kaham.